Hak Muhammed Ali kabul eyle, İmam Hasan, İmam Hüseyin dergahında kaydola. Allah Allah. Nurü Nebi, Kerem Ali, Gülbengimiz Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli. Gerçeklerin demine, evliyaların keremine, gönüllerin birliğine. Gerçehü ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Eyvallah. Ya Hak, ya Hızır. Allah, Muhammed, ya Ali. Hızır, ya Hızır, ya. Bismillah. Tamam. Hızırê Kalî, Hezretî Hüseyin vano, mi qebul kerd. Ma wazên ke ma zîyaranê xo, raya xo, loqmanê xo pojîm bême ser, raya xo taqîb bikîme, pîlanê xo, pîranê xo, rayberanê xo, zîyaranê xo nas bikîme. Zonê ma zaf muhîm o. Ez wazeno ke her kes eka mi ser zîyare zonê xo qesî bikerone. Ma heb zonê xo amayîme rûyê dinya, heb zonê xo ma wazenîme ke her ca de ma zonê xo bîyame re zon. Ama ok degiş bîyo, tayê qesî ken, tayê nîken, can dîna weş bo, zafêrî zanê. Weş bêne, ez honde qesî ken. Çima ser çi nêtame, Heq miradê kulna bikero, Heq emro der bido. Heq cano weş bido, Heq gênca de bone, kulna pîya saxlamîş kero, Heq xizmeta kulna qebul kero. Ameyme Heq Xizir bütün cümle cemaatî de yardımcı bone. Ma se vacîme, da başka çîyê nêvacîme. Nurê Mehmed, ometê kulnê pîya de bone, mekanê ma yê rind ê. Ma Heq ancî derganê ma ra ayırmış mekerone. Başka çîyê nêvano. Ez şîya xo nêbirnon. Mi va cayê Duzginî persena mi to, ênî Duzginî parzeno sade şito. Dasta kesî nêxapito. Ma bi dest eşto etego Duzginî cara ma nêxapito. Kam ke şono cara nêxapno. Destê dîne bicêro. Nêdo wara. Duzginê kemerê Dêsimî. Ez kenî va. Mi de kî jû dua mi esta, Xizira naye rica ken. Bonê ma esto, bonê ma bonê verênî yo. 40 roce tede cem bîyo, cemat bîyo. Defêna o bonê ma de postikê ronî bîyê, ê bîyê pirî. Ardî ta kewarî bîyê, ê defêna bîyê pirî. 40 roce tede cemat kerdo, cem kerdo, Xizir ci bîyo wayîr. Nika ê bonê ma ra vanê çê Mikaîlê Karoxlî. Nika hawt biray bîyê, Mikaîl feqîr bîyo, şîyê ware, qayt kerdo asparê qirî dot ra ame, vistewrê mi vano. Yanî ma nêzanîme, vano gewê raveze axa ame. Hawt biray benê. Nîya pêşte ser şona, venga Mikaîl dana, Mikaîl êno. Tabî feqîr bîyo, tayê xo çînê bîyo. Uca Xizir cêreno ci vano, gewa mi vano şo bastiq haniko heqîbê mi de, bastiq. Bîya ron ke ma bûme. Uca danê ci, no hawt galîk benê. Defêna o hemayîlê Xizirî, ê nê çê ma rê kuno. O bonê ma amo war, ez kî van Xizir. Ti miradê kulne bikerê, destê kulne bicêrê, ê min û Karber Xanimî kî bikerê, ez ê bonî defêna virazî. Bon rijîyo? Bon rijîyo. O wayîr, yanî Xizir mi çimanê xo dîyo. Yanî o wayîrê dê dîyo ha. Û ez kî van destê kuline bicêro, ê mi kî destê zal Karberxa bicêro, ez ê bonî defêna virazî, defêna bikerî ewke, yuva, defêna Xizir ci ewk bone. Ez kî hên vana, ez kî ama xo rê daxelet. Lê Xizirî. Miradê kuline bikero, Karber Xanimê kî bikero. Miradê şima gênca bikero. Tabi gênca nîkero, Eylî Şahê merda, awa de xeyrê piro kero, raşt kero, defêna onca qeydê verî, pîltîya verî, onca her çî raye ra berênî. 13 aşmi de ez amo, ez dewanê Vartoy kulîna ra cêro, zîyarî, dîyarî, pîrî, ma qat geleneganê xo kerd. To şona kotî şorê, ama bîrîya welatê xo kena. Tim tim welatê to hênî pirnika to dir o. Hên tim tim to özlem duymuş kena. Ma jî amayme miletê ma, evet, ma tay dağılmış bîme na çend serrî yo. Ma jî va ke ma tay miletê ma top kîme, gelenek görenegan xo bimusnîme ci. Ê ma doğa, doğa gerî temîz bone. Ma gerî domananê xo rê ju dinya temîze bivêrdîme. Nîya Elewî toplumu esto. Şikir ke ma Xizirî nas kenîme. Şikir ke ma jubînî nas kenîme. Înşallah nîya dewam keno. Ama çîyê de rind o, etkinlik rind o. Zaf gencî nênê, qey nizano, kalênî gegane. Zafînî kalênî. Çîyê de rind o, ez zaten serrî de, di serrî de jü ênîme serê Xizirî, qurbanî kenîme. Gegane, yanî nîyeta mi, gegane Xizirî ra ez vano ke yanî ez mutlu bî, aîlem mi rind bo, dilega mi na. No jü kultur o, gelenek o. Eke devam bî çîyê de rind o yanî. Ez wazeno domananê mi jî bêrê bivînê. Însanê ma rind ê. Ewro seba nê toplumê nazikî amo. Heq nê ma ser eksik nêbero. Her zeman jî nê ta îbadetê ma o, ma ênme îbadetê xo, ênme her çîyê xo, duanê xo, duanê xo kenîme, qesî kenîme. Ma nê îbadetî, nê ewkê xo ra marum nêbenîme. Nê, na raya xo ra nêvecînîme. Na raya ma raya de rind a. Ma raya xo ra hes kenîme. Xizirî ra, her çî ra îşte hes kenîme. Ez çi wazen? Ez ewk wazen meslega xo bicî, bê ninga Xizirî şorî dersanê xo, arkadaş mi rind bê, dersê mi rind bê, aîle ma, arkadaş ma, çevre ma kulî rind bê, ez î wazeno. Başka çî nêwazeno. Zaf. Herkes otursun. Boşanı.